أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хӀурматиял диналъул яцал, гӀисинал, чӀахӀиял, киналниги гьалбал, тӀаде рачӀарал гӀалимзаби, Аллагьас нилъер гьаб мажлис гьабеги нилъер квешал гӀамалал чуриялъе, лъикӀлъаби цӀикӀкӀиналъе, гьанир рехсарал цинги Къуръаналъул аятал, аварагасул хӀадисал, чӀахӀиял чагӀазул кӀалъаязда нахъ нилъ рилълъиналъе тавфикъ-къуват щвеялъе сабаблъун. ХӀакъикъаталда, диналъул вацал, нилъее лъалеб жо бугоха, Аллагьас гьаб ракьалда инсан квана-гьекъон, кеп гьабун, цинги гӀи-боцӀи гӀадинан дуниялалъе гӀоло вижарав гьечӀолъи. Аллагьас цинги гьав инсан вижун вукӀун лъала жинде тӀагӀат-гӀибадат гьабизе. Гьеб битӀараб прямым текстом Къуръаналда Аллагьас абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. صدق الله العظيم. Дица жундулги, инсалги, гӀадамалги рижинчӀила жиндие тӀагӀат-гӀибадат гьабиялъе гурони. Ай, цӀар бахъун БетӀергьанас рехсолеб буго нилъ рижиналъе сабаб тӀагӀат-гӀибадат гьаби. Гьанже, диналъул вацал, нилъеца нилъ жиндие рижараб гьеб гӀибадат-тӀагӀатги тун, нилъерго гьаб гӀумру, цинги гӀазизаб, къиматаб заман, доб боцӀуца гӀадин, гӀицӀаб дуниялалъул чехьалъул, цинги гьединго цогидал лугбузул мурадал тӀвариялде буссинабуни, нилъ кколаха тӀоцебесеб иргалда Аллагьасул амруялъе мутӀигӀлъичӀел чагӀи, кӀиабилеб иргалда нилъее кьураб къиматаб жавгьаралъул къимат гьабизе лъачӀел чагӀи, къарал цинги дармилъ хайир гьечӀел чагӀи. Аллагьу ТагӀалаяс гьаб ракьалде инсан вижиналда цадахъ ритӀана инсанасде лъикӀаб квешаб малъизе илчизаби, аварагзаби, гӀалайгьимуссалату вассалам, Адамидаса вахъараб нилъер ХӀабиб, гӀалайгьиссалату вассаламасда щвезегӀан. Дол киналниги аварагзабаз цинги гӀадамал ахӀулаанха, БетӀергьан вукӀин гьезие бицун, цинги гьес рижарал рукӀин гьезие баян гьабун, гьесие тӀагӀат-гӀибадат гьабизе кколелъи гьезие малъизе. Гьанже гъоб нилъеца умумуца абулаха, малъичӀев чи тӀагӀунарила, малъараб босев чи щвагийин абун. Гьелъ гъоб малъараб босев чи щоларелъул, гӀемер рукӀунарелъул гъол киналниги аварагзабазул заманалда рукӀана, гъоз гьабейин абураб жо гьабулеб, малъараб къабул гьабулел иман лъурал гӀадамалги, гьездаго цадахъ инкар ккурал, куфруялда чӀарал, цинги авараг къабул гьавичӀев, Аллагьасде божичӀел капурзабиги. Гьеб буго Аллагьасул нух, инсан вижаралдаса нахъе къиямасеб къо чӀезегӀан букӀине бугеб. Гъол аварагзабазда рижаралги рукӀана батӀи-батӀиял тайпаялъул цояца, цинги унго ракӀ-ракӀалъ гъос бицараб къабулги гьабун, гъолъул бугеб дуниялалъеги ахираталъеги пайдаги бичӀчӀун, бугеб куцалда досул нухдасанги ун, Аллагьасе бацӀцӀадаб гӀибадат гьабулеб цо тайпа букӀана, цогиял нафсалъе бокьараб гьабун, илбисалъ, шайтӀаналъ гуккараб, цинги гуккиял нахърилълъун, гьава-нафс къинабизе кӀвечӀого кӀвахӀаллъун, ялъунани къосарал чагӀаца бицараб жо уйин ккун, гӀемераб батӀи-батӀияб гӀибадатги тун, цинги гӀададисеб пайда гьечӀеб жоялда гӀумру тӀамулел. Гьедин букӀана гьеб. Цинги Адам авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, бахъараб нилъер аварагасда щвезегӀан гьедин букӀана гьеб. Щивав аварагасул рукӀана иман лъуралги, гьесдаса руссаралги. Масалалъе босун, Адам аварагасул вас вукӀана гъос малъараб гьабичӀев. Васас вац чӀвана жиндирго. Авараг Адам, гӀалайгьиссаламасул васас жиндирго вац Гьабил чӀвана Къабилица. Гьанже нилъер умматалъулгиха батӀалъи щиб, гъодин, цин аварагасде божичӀел, гъосул ималзаби, ималдаса бахъараб, гӀагарлъиялдаса бахъараб инкар ккуралги рукӀана, божаралги рукӀана. Хадуб асхӀабзабазул заманалда, табигӀиназул заманалдагиха, иман лъуразда гъорлъги рукӀана, цохӀо дун бусурманчи вугин абураб жо гӀел гьабун чӀарал. Цинги тӀагӀат-гӀибадаталъ ургъел гьечӀел, цинги цӀикӀкӀарасеб кӀвар дуниялалде буссинабулел тайпабиги, гьезда гьоркьор рукӀана, жал сундуе рижарал лъан, жидедасан БетӀергьанасул бугеб мурад лъан рижиналдасан, гьеб жидерго гӀумру, яшав гӀибадаталде буссинабурал гӀадамалги. Гъозе абулаан зугьадалин абун, дуниял рехун тарал чагӀин цоязде абулаан. Цинги тӀабигӀат бацӀцӀадал лъикӀал салихӀиналин цогиязде абулаан. Определённый заманалда гъозде абизе байбихьана тасаввуфалъул агьлуян абун. Ай, хӀасил, гьел чагӀи кколаха, цӀар щиб абуниги, жодода цин БетӀергьанасул амруги бичӀчӀун, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, суннатги бичӀчӀун, жодода тӀад лъураб, БетӀергьанас тӀад лъураб борчги бичӀчӀун, жидер гӀумру гьелде буссинабурал чагӀи. ГӀибадат-тӀагӀаталъе жидеца жидер гӀумру сверизе бурал чагӀи. Гьанже Нилъеда бичӀчӀанаха нилъ Аллагьас сундуе рижун ругелали, гӀибадаталъе рижун рукӀиналъ, рукӀин бичӀчӀана нилъеда. Гьанчи нилъее Аллагьас кьун буго гӀакълу. ГӀакълу кколаха нилъеца цоги хӀайваназе кьечӀеб, инсанасе кьураб хасият, гӀиллалъун гъов тӀокӀлъарав, нилъеца пикруги гьабун, бичӀчӀун, цинги гъолъул ахир, щибаб жоялъул ахир лъан гъолда рекъон хӀалтӀи. Гьанчи нилъеда бихьулеб буго нилъ Аллагьас рижун рукӀин гьечӀелъусан. Нилъеда бихьулеб буго БетӀергьанас нилъее эркенаб, цинги гьадин гьарзаяб гӀумру кьун букӀин, гӀолохъанлъи, сахлъи кьун букӀин. Гьавина херлъун гӀумру ахиралде щун холел рукӀинги, хун хадусала аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъее бицун лъан буго тӀаде рахъинарез рукӀинги. ТӀаде рахъинги гьарун, дуца гьабураб лъикӀаб дуда батулеллъи, квешабги батулеллъи, лъикӀлъиялъухъ Аллагьасул рахъалъан гьесул рахӀматалъун кири, квешлъиялъухъ гьесул гӀадлуялъун гӀазаб-гӀакъуба букӀун нилъее бицун, элда божун руго нилъ. Гьанчи нилъер цинги вазифа щибха? Нилъер тӀад щиб, нилъеца щиб жо гьабизе кколеб? Нилъеца гьабизе ккола, нилъее чара гьечӀеб дуниялги гьабун, магӀишатги гьабун хадусала, цинги хутӀараб заман ахираталъе буссинабизе. Гьанчи гьедин, гьеб ахираталъе буссинабизе ккана нилъер заман, нилъее лъазе ккола ахират кин гьабилебали. Кин гьабилеб дин, кин гьабилеб тӀагӀат, кин гьабилеб БетӀергьанасе гӀибадат, лъазе ккола гьеб, лъачӀогун гьабураб гӀибадат гӀадада холеб букӀиналъ. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц буго, нилъее Аллагьас кьун руго гӀалимзаби, кьун руго мадрасаби, кьун буго гӀилму малъулел институтал. Гьениреги ун, гьениса гӀилму лъазеги гьабун, нилъго ун лъимал ритӀун, пайда босизе ккола тӀоцебесеб иргаялда гӀилму лъазабизе. Лъан хадусала гӀилмуялъул пайда гьечӀо гӀамал гьабичӀони. Масалалъе босун, цо чиясда лъанани, бетӀер унтараб мехалъ аналги гьекъани гъоб бетӀер чӀолеллъи. Эб лъаялъ гьесие щиб пайда гьабилеб аналги гьекъечӀони, гьекъезе ккола гъосул. Гьединго гӀибадат-тӀагӀат гьабулеб куц лъан гӀоларо гьелда рекъон гӀамал гьабичӀогун. Гьеб гӀамал гьабиялъе Аллагьас нилъее кьурал сабабал руго батӀи-батӀиял гӀамалалъе кумек гьабизе. Гьелъул бищун кӀвар бугездасан цояб ккола, гъоб Аллагьасе гӀибадат-тӀагӀат гьабулел гӀадамазулгун гьудуллъи-гьалмагълъи кквей. Щайин абуни, нилъее лъала, цо лъикӀав чияс аскӀов нилъ ругонани, гьасул лъикӀлъи нилъеде бахун, нилъеде беразе бихьула. Квешав чияс аскӀов ругонани, гьасул квешлъиги нилъеде бахуна. Аварагас бицунги буго гьедин, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда, лъикӀав чиясул мисалги, квешав чиясул мисалги бицун буго аварагас. Гьес нилъее лъараб гӀилмуялда гӀамал гьабизе кканани, кӀудияб кумек гьабула, гӀилмуялда гӀамалги гьабурал, тӀабигӀатги бацӀцӀадал, Аллагьасдаги, цинги Аллагь рехсиялда гӀумру тӀамурал чагӀигун цадахъ рукӀин кӀудияб кумек гьабулеб жо буго гьеб. Гьедин гьабун нилъехъе бачӀунги буго киналниги аварагзабазул заманалдаса вахъараб жакъалъизегӀан. Масалалъе босани, нилъер аварагасде, гӀалайгьиссалату вассаламасде, Аллагьасе гӀибадат-тӀагӀат гьабизе малъизе Аллагьас витӀана цадахъ вукӀине гьалмагълъун Жабраил малаик. Ай, нилъер аварагасул сахӀиб, гъосул гьудул, гъосул цинги цадахъ вугев чи вукӀана Жабраил малаик, гьагъас малъана, кин гӀибадат гьабизе кколелиги, цинги ккараб ишкалалъе жавабги кьуна. Гьедин аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламасул, цинги нухмалъиялда гъоркь, гьедин досул гьалмагъзабилъун, досул асхӀабзабилъун, гъов вищун бокьулел, жидер нафсаздаса, рухӀаздаса, хъизан-лъималаздаса, боцӀиялдаса авараг вокьулел, гьесдехун рокьи кутакал асхӀабзабиги рукӀана, гьесда аскӀор рукӀиналъ, гьев вихьиялъ, гьесдехун рокьи-гӀитикъад букӀиналъ, жидее Аллагь рехсезе, гӀибадат гьабизе Аллагьас тавфикъ кьурал чагӀи. Гьагъас аскӀор рукӀиналъ. Эб суца баян гьабулебин абунани, масалалъе босун буго кӀиго бусурбанчи аварагасул заманалда жал рукӀарал, гӀалайгьиссалату вассаламасул. Цояв вуго авараг вихьарав, чӀаго авараг вихьарав, гьесда иманги лъун, гьесулгун сухӀбат лъугьарав. Цогияв вуго гъобго заманалда вугев, амма авараг вихьичӀев, иман лъурав бусурбанчи авараг вихьичӀев, гьев кӀиясда гьоркьоб буго зобалги ракьалда гьоркьоб батӀалъи. Авараг вихьарав хирияв вуго, ще, аварагасул тарбият гъосие щун, аварагасда аскӀов вукӀиналъул тӀокӀлъи гъолъул гьаб рухӀияб, цинги кигӀан цо тӀадегӀанаб макъамалъул авараг вихьичӀев вали вахунарила авараг вихьарав бищун гӀодовегӀанав асхӀабасул даражаялде. Гьеб буго нилъее далил, лъикӀав чи вихьун аскӀов вугев чиясе щолеб хасаб тӀокӀлъи букӀиналъе. Гьелда гурелъун, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, ун хадусала досул асхӀабзабазда цадахъ рукӀана табигӀинал. Гъозиеги табигӀинал абун цӀарги щун, кӀодолъи, хиралъи щвана, ще, гъол рукӀун асхӀабзабазда цадахъ. Авараг вихьарал асхӀабзаби рихьун, дов вихьиялъул баракат щун, аскӀор рукӀун гъозул гӀамал, тӀабигӀат, лъикӀаб хьвади, берцинаб тӀабигӀатал, Аллагь рехсиялда бугеб гъозул гӀира-шавкъ, гъоб бихьун, гъозда релълъун, гъозго гӀадин гъоб гьабун, гьедин тӀокӀлъи гӀиназе. Гьедин бачӀун буго гъоб тарбият кьолеб нух. Ай, аварагас асхӀабазде тарбия кьураб гӀадин, тарбия кьурас тарбия кьун гьагъадинан бачӀун буго нилъехъе щвезегӀан, цинги тарбия кьелъул нух. Тарбия кьелъул къагӀида батӀи рукӀине бегьула. Масалалъе босун, унтиялда рекъарал рукӀана дараби. Гьаб ковид баккизегӀан хӀалтӀизе гьаруларел дараби рукӀана. Ковид баккараб мехалъ гъолда рекъарал дараби гьаруна. Рукъо жаниб чӀезе гьарун, къватӀир рахъин течӀун гьелда релълъаралха. Гьелда гурелъун, аварагасул заманалда рукӀинчӀел унтаби раккун табигӀинал заманалда, доз хасал дараби хӀалтӀизарун, хадуб щибаб къарнуялда, щибаб гӀасруялда, щибаб цинги векалда цӀияб унти баккараб мехалъ гъолда рекъарал дараби, цинги аварагасги, Къуръаналда Аллагьасги аварагас хӀадисалдаги рехсарал дарабазда гъорлъа дараби хол, цӀиял ургъарал гурел, дол дараби хӀалтӀизарун, гьединан тарбияталъ нух нилъехъе щвана. Ай, лъикӀал, Аллагь вокьулел, Аллагьасе рокьулел, Аллагьас тӀагӀат-гӀибадат гьабулел чагӀазда аскӀор рукӀин, гьеб нух нилъехъе бачӀана. Гьелде абула, тасаввуфин абула гьелде, тазкияталъ нухин абула гьелде, цӀар батӀияб букӀаниги, цель буго, гъолъул суть буго, гъолъул аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бахъараб жакъалъизегӀан, цоцае тарбия кьун, цоцаде малъун, цоцазе Аллагь вокьиялде тӀоритӀун, цинги гӀадамал тӀоритӀулеб, гьеб сухӀбаталъул нух. Гьел, диналъул вацал, нилъеца Аллагьасе рецц гьабизе ккола, нилъеда рати гьединал гӀадамал. Щайин абуни, гъол рукӀинчӀани, нилъ лъидасго рукӀине рукӀарал, лъидасан нилъеца босизе букӀараб доб тӀабигӀаталъул лъикӀлъиялъулги, гьединго Аллагь рехсиялъулги, гӀибадаталъулги нух. Цо гьеб. КӀиабилеб, диналъул вацал, цинги гьеб, нилъеца абунаха авал Адамидаса бахъараб, цинги нилъ аварагасда щвезегӀан, гӀалайгьиссалату вассаламас заманалда щвезегӀанги жакъаги ругин лъабго тайпа гӀадамазул: цо тӀубанго Аллагьасде божичӀел, динги къабул гьабичӀел тайпа, кӀиабилеб, дин къабулги гьабураб, цинги Аллагьасдеги божараб, кутакалда гьеб диналда кӀалги кьурал, лъабабилел, бусурбабилъун ругел, амма диналъул ургъел гьечӀел. Ургъел гьечӀолъиги гъозул батӀи-батӀи вилаялъе гӀоло. Цо кӀвахӀаллъун, кӀиабилеб гьава-нафс бергьун, лъабабилеб къосарал чагӀаца бицараб жо уйин ккун Аллагь рехси тарал. Нилъер заманалда, кутакалда, цинги ракӀ къазе ккараб жо буго гьаб, нилъер заман абуни битӀун букӀинаро, кидаго букӀараб жо буго гьеб, рукӀуна гӀадамал хӀакъаб нухалдасан цогиял нахъчӀвазе хӀалтӀулел. Ще, Аллагьас, об Иблис, Адам аварагасде сужда гьабейинги абун, гъолъ инкар гьабун хадусала, об алжанаса нахъеги къотӀун, малгӀунинаб цӀар тана гъолде, нагӀана кьуна гъолъие. Гьеб мехалъ гъолъ абуна, дур кӀодолъиялъ хӀайин гьедан Аллагьасул кӀодолъиялъун гъоб, дун гӀодов чӀела, дур гъазидерил нухар, дица гьелги реччеларо лъикӀаб нухалде, къосинарил гьелин абун гьедан гъоб. Гъодаса бахъараб, Иблисалъ тӀаде босараб жо буго, Аллагьасул лагъзал Аллагь вокьиялдаса, гьесие гӀибадат гьабиялдаса руссинари. Гьедин руссинарулел чагӀи кидаго рукӀуна. Гьел цинги нилъер заманалдаги вагьабияца, салафитан абулелца, батӀи-батӀи гӀадамаца гьаб тӀарикъат какун, цинги гьелъие, цинги батӀи-батӀиял бугьтанал лъун, гӀадамал гьелдаса руссинарулел хӀалтӀи гьабулеб буго, гьабизеги гьабулеб букӀараб жо буго гьеб, гьабизеги батила Магьди гӀалайгьиссалам вахъинегӀан. Амма гӀакъилав чи ккола, чияца бицараб жоялъе къимат кьезе лъалев чи. Масалалъе босун, дуде абулаго цо фуланас, гьеб тӀарикъат квешаб жо буго, гьеб бидгӀа буго, гьеб цинги гьабизе бегьуларин абун. Мун Аллагьас гӀакълу кьурав, лъайги кьурав, цинги пикру гьабизе гьунарги буго чияс, ккеларищ борцине, гьав чияс бицун жоялъул хӀасил сунда буссинеб? Гьас дун сундаса гьукъулев вугев? Радал бакъайин тӀад чӀун Аллагь рехсиялдаса гьукъулев вуго гьас дун. Вагь, дие гьеб ахираталъ лъикӀабищ бугеб, квешабищ бугеб гьас бицун жо? Гьедин гӀакълу анализ гьабизе лъачӀунани, нилъер гӀемерал чагӀи гьал ахӀмакъал чагӀаца бицараб яги къосарал чагӀаца бицараб жоялъ битӀараб нухалъа таризарул руго, к сожалению. Цо гьеб. КӀиабилеб, диналъул вацал, гьанчи Аллагьас тӀавитӀарав чи лъица щиб бицаниги, гьев битӀараб нухалъа къосун кколаро. Гьанчи Аллагьас тӀавитӀарав чагӀи тӀарикъаталъ лъугьана, гурищ, масалалъе босун, тӀарикъат абулалде, тасаввуфин абулалде. Гьанчи гьесда лъазе ккола, диналъул вацал, гьеб тӀарикъаталъ лъугьара абураб цӀар гӀунгутӀи. Бусурманчин абураб цӀар гӀолари гӀадин, какги базе кколей гӀадин, кӀалги кквезе кколей гӀадин, закат-сахӀги бахъизе кколей гӀадин, хӀежги гьабизе кколей гӀадин. Гьелда гурелъун, муридлъун лъугьун хадусала, гьесие чара гьечӀо, жиндир устарас гьесде малъарал аврадал гьаричӀогун. ТӀасамасуго гореб. ТӀасамасуго гьабураб вирдалъ пайда гьабуларо. Нилъеца магӀишат тӀасамасуго гьабун танани, нилъер роби цӀаргъиниве, цинги тӀорщел бачӀунаро. Нилъеца гьабула магӀишат ракӀ-ракӀалъ, долъие букӀин кколел заманалдаса цӀикӀкӀунцин гъолъиги кьун, хадур лъун гьабуна нилъеца магӀишат, гъоб хӀасуллъизе ккани. Гьединго, устарас малъарал вирдазул натижат хӀасуллъизе кканани, гъолъ кьезе кколеб пайда дуе кьезе кканани, щиб пайдайин абуни, дур дуниялалдасан ракӀ буссинаби, дуе ахират бокьизаби, дур тӀабигӀатал къачӀай, берцин гьари, мун цинги дурго нафсалдасан аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннатги, Аллагьасул каламги суннатги цебе гьабулеллъун вукӀин, гьелде мун вачуна тӀарикъаталъул аврадаца, дуца унго хӀалхъ гьабуни. Амма, к сожалению, абизе ккола гьелдегиха, гӀурусаз магӀаруллъин абулеб гъолде ракӀ бакъараб жойищ гъобели, цинги гӀемерал муридзабин абун тӀарикъаталъул руччабаца, цинги вирдазулъ кӀарчанлъи гьабун нилъеда бихьула хасго хатму салаваталъулъ. Хатму салават тун буго гӀемераца, сунде гӀоло, цо дова къватӀив вугев мегежги халатав, цинги тӀавурги лъачӀев чияс хатму аварагасул заманда букӀинчӀеб, цӀияб баккараб жо бугин абураб жоялдаги божун. Гьанже божизени гъосда бегьила, масала, гъос дуде абунани, дуца гьеб токен цинги къайин, дур токен бугев чиясда, токен къайин дур гьеб аварагасул букӀинчӀеб жо бугин абунани, дуца токен къалеби, гъос абураб жоялда рекъон, магӀишат толеби, толарогури. Гьелдего релълъун, дос абураб жоялда рекъон, хатмуги танани, салаватги танани, рабитӀаги гьабичӀонани, гьев щив мурид вукӀун, диналъул вацал? Муридас гьабизе ккола лъугьун хосула, мурид тӀарикъаталъ лъугьун хосула, устарас тӀадкъарабщинаб жо. В том числе, воскресеньялъ къасде гьабулеб хатмуги, четвергалъ къасде гьабулеб салаваталде гӀахьаллъизе ккола. Щайин абуни, гьеб буго муридзабазул, ай тӀарикъаталъул цо хасаб вирд гьажуха. Раз мун лъугьун тӀарикъаталде, будь добр, вукӀа мун цинги кӀвар бугев чилъун, гьабе гьес тӀадкъараб нух. Гьанже сунду гьабулеб жо гъобин абуни, хатмуялъул гъов мегежги халатав тӀавурги чияс абула, аварагасул букӀинчӀила гъобин абунха. Гъоб, нилъеда аварагасул букӀинчӀеб жоин абураб жо битӀун бичӀчӀизе ккола. Масалалъе босун, гьале нилъ гьадинан цере микрофоналде ккун, гьале нилъ цеве гӀаланги бакӀарун, аварагас вагӀза гьабун батиларо, гӀалайгьиссалату вассаламас. Нилъеца абулеб бугори гъоб. Щай гьаб къваригӀун букӀун. Гьелдего релълъун гъоб хатмун абураб жо изучить гьабизе ккола нилъеца щиб жо гъобели, хатмуялъул составляющаял. Масалалъе босун, абунани, гьаб именно аварагас абухъе гурун жо гьабизе бегьуларин абун, гьеб мекъса букӀуна. Щайгурелъул имамзабаца абун буго, чанги жо букӀунила, аварагасги абухъе, аварагасдаса точно байинчӀеб, амма аварагас абуралда данде кколеб, гъолъ тасдикъ гьабулеб, гъоб цинги общий шаригӀаталъул рамкабазда къватӀиб бахъулареб жо, гъоб жо ургъарав чиясда кири бугин аварагас бицун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда. Гьелъ гьаб хатмуги, нилъер машайихзабаца цеве букӀана хатму хаважа кканин абун, имам цересел имамзабазул заманалда тӀарикъаталъул. Нахъа баккана хатму имам Раббанийин абун. Гъоб жо ккола анкьи жани соналъ муридзабиги данде гьарун, гьезул гъоб анкьил ккараб, цинги цо хӀасил гӀажухъ гьаб гӀибадаталъул. Гьел цинги нилъеда хатмулъул составляющая рихьараб мехалъ, гьеб жо лъала аварагас жинде ахӀараб жо гьеб букӀин, масалалъе босани хатмулъул, тӀоцебесеб шагьадат битӀи, шагьадат гурищ кколеб ислам цӀи гьабулеб рагӀи, гьеб абичӀун исламго бегьулебищ? Лъабгунал шагьадат битӀи гӀадаб, хадуб цинги Къулгьу алхӀамд цӀалун, гьелъул кири кьей гӀадаб, тавба гьаби, истигъфар гьаби гӀадаб. Цинги гьединго ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь 500 абулеб. Масалалъе босани, ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагьиялъул хиралъиялъул бицен буго хӀадисалда, цинги гьеб Ибну ХӀажар ГӀаскъаланияс хӀасанабин абун буго гьелде, авараг гӀалайгьиссалату вассалам дове МигӀражалде араб мехалъ, Ибрагьим гӀалайгьиссаламас гъосде абун буго, дуцайила дур умматалде абейила, алжаналъул ахикь гъутӀби гӀемер чӀайин абун, гьелъул ракь кутакалда жо бижунеб, беэн ракь бугин, гьеб щибин цӀехараб мехалъ, ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь бугила гьеб. Алжаналъул ахикь дуца щибаб къойил хатмалдеги вачӀун, щибаб къойилго анкьине цо нухалъ. 500 къой чӀезе рес буго хатмалда гӀахьаллъарав чиясе, Ибрагьим гӀалайгьиссаламас абухъе. Гьелдего релълъун салават битӀи аварагас гӀалайгьиссалату вассалам, тавбу гьаби, Аллагьасул калам цӀали, Аллагьасде хӀелун дугӀа гьаби, цинги масала, я къадиял хӀажат, я кафиял мугьиммат абураб рагӀиялъул берцинлъиги гьалаб жаниб бугеб, гьалъул смыслалъул бечелъиги бичӀчӀулев чиясе кутакалда бокьулеб рагӀи бугеб. Гьелъ, в общем, къокъ гьабун абуни, хатму ккола устарасухъе вачӀарав, тӀарикъаталъ лъугьарав муридасе чара гьечӀеб, гӀахьаллъизе кколеб зикрулъул мажлис. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассаламас, нуж араб мехалъ, цинги би риядил жаннати, алжаналъул ахикьан аскӀосан унеб мехалъ, фартагӀу, нужеца гьеб ахикьги лъугьун пайда босейила гъобасан. Гьеб щибин абунахъа, гъос абун буго гьеб бугила зикрулъул мажлис. Ле, муридзаби, къой анкьи жаниб нилъ кӀигоналъ данделъула гьеб алжаналъул ахикье, гьеб ккола хатмуги салаватги. Нилъ гьебги тун рагӀалса анани, аварагасул хӀадисалда щиб гьабилеб? Пайда босейин абураб. Гьел цинги гьеб цо-цоккун хатмал жанир ругел составляющиязул бицин кканани, гьеб нилъее сагӀатги кӀиго сагӀатги гӀеларо, гьедин гӀемерал хиралъи гьаб руго гьел. Масалалъе босани, салаватуллагьи ва малаикатигьи ва анбияигьи ва русулигьи абураб гьаб салават. Гьаб салават битӀарав чияс ГӀали асхӀабас бицун буго, радияллагьу гӀангьу, гьеб цо нухалъ гьеб салават битӀани, тӀолабго гӀаламалъ битӀараб салаватул кири щолел гьесийин абун. Гьедин хирияб жо буго салаватги хатмуги гьелъ, ГӀалицаги ГӀумарицаги, мегеж халатал гӀадамацаги бицаралдаги божун, гьеб тарав чи ккола, жинде ахираталъе пайдаяб, кӀвар бугеб, чара гьечӀеб, ахираталъе батулеб гӀамал гӀадада хвезе тарав чи. Гьелъ, муридзаби, нилъее лъазе ккола, нилъее Аллагьас кьун бугеб нигӀматалъе шукру гьабизе. Дица мугӀризаб ин абиялъ, нужеца мугӀризаб гьечӀев чиясда, дида гӀайиб гьабуге, диналъул вацал. Щайгурелъул, гьеб хатму салават буго, гьеб тӀарикъаталъул агьлуялъул, цинги гьабулеб мажлис, гъози, гьелъ гъози абулеб жо буго дица, гъол гуккузе чӀунгутӀизе букӀине. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, диналъул вацал, Аллагьас нилъее кьураб гьеб тӀабигӀат бацӀцӀад гьабиялъул, Аллагь рехсеялъул, гӀибадат-гӀамал нилъее гьабизе тавфикъ кьолеб тӀарикъаталъул нухалги лъугьун, гьеб нух нилъеда малъулел тӀарикъаталъул машаихзабазда аскӀорги чӀун, цинги гьезасан кӀвараб баракат босизе. Лъугьун хадусала тӀарикъаталъул нухги ккун, аврадалги гьаризе, бищун дагьаб къадар гьабун чӀечӀогун цӀикӀкӀинеги гьаризе, нилъеца дуниялалъул магӀишаталъул жо цӀикӀкӀин гьабулеб гӀадин, истигъфаралъул 100 заман гьечӀогун цӀикӀкӀинеги гьабизе устарас цинги нилъеда абулеб гӀадин, гьеб нухасанги ун, Аллагьас къиямасеб къоялъ нилъеда батулеб Аллагь рехсеялъул гӀемерал запасал гьаризе. Гьаб нилъер мажлисги баракаталъун гьабеги, киназего Аллагьас цинги гьеб хатму гьабулеб бакӀалда рещтӀунеб баракатги щваги, гьениб гӀехьалъарал чагӀазе салаталъул хатмалъул кириги камилги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.